Kasian nggak? Tega bener gue megangin tomat. Ya tapi harus. Nah kalau hancur bagaimana berair ini jas? Masukin ke itu. Kemana ke Nih. Bukan dari tadi lu. Mau diajak? Bapak kalau diajak ngobrol begitu, ntar salah dengar ya masalah lagi. Nih atu-atu kalau ngomong, ya. Ini darah gue udah naik. Nih, nih. Lu kan nanya, lu kan orang lagi ngomong. Orang lagi ngomong. Saya nggak jalan, saya masih di sini. Lu nanya, nih apaan? Apaan? Gue salah aja. Siapa? Papi. Ya, Pak ini jadi beli nggak? Ini kan bakul, bakul ini kan dari bambu. Jadi nggak? Bakul dari bambu. Buat naruh nasi. Iya, tadi ngapa jadi kayak besi berani? Yang Saya mau lewat. tawarin sono. Saya mau lewat. Ya, lewat Bu, aja. jadi. Tukang sayur, tukang sayur. Nggak, Pak, anaknya. Anak saya. Nggak rugi jualan kue gede-gede begitu. Gede-gede gimana? Segini sedang. Ini kan emang dari pabriknya segini. Gak tahu, suka aneh deh. Tadi lu bilang anak gua nggak rugi jual kue gede-gede, kue yang mana yang lu lihat? Yang ini, Pak. Lah iya. Sedang, ini sedang Ini kayak ijazah dilaminating, Pak ya. Bukan, maksudnya supaya nggak kotor kena abu. Lah, kalau Wih, Mak. Bu, kalau ibu jangan dilihat. Dibanting. Nyari apa? Nyari kue. Apain? Ini kue. Iya. Nyari kue, gue yang lu kelilingin. Nggak nengok sono kue. Pak, coba cobain dulu, Pak. Kue anak saya beli dong. Boleh. Boleh. Ah, yang bener. Bukan, ini kuenya. Hei, hei. Kan lu nanya anak gue. Kue. Boleh dicobain. Iya. Kata anak gue boleh. Iya. Kata lu, ah yang bener tangan lu mau motek apaan? Kue. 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 Ya kalau kue kan di sini. Ah yang bener kan gitu. Iya. Lu, ah yang lu mau potek. Cupi mau jualan mana sih emang? Mau jualan di terminal. Oh. Mami, Papi, kenapa? Wah, banyak bis. Ya kapanan Wah, terminal banyak bis, masa terminal banyak kebo. Hah? Kalau nggak maksudnya Tangan lu. kan bis tinggi-tinggi. Iya, emang Wah. namanya terminal. Ntar nggak ngeliat supirnya, men. Main apa? Ah, Cupi mau pamit nih. Kelihatan dari atas kalau bisa tinggi. Kalau jualan mau jualan di lampu merah. Temen saya jualan di lampu hijau. Nawarin tabrak. Ya Pak ya? Ya tapi kan dia juga punya pikiran. Jawabnya. Cobain ya. Ya bayar dong. Hah? Bayar. Bayar. Iyalah. Masa kue begini 80 juta, Pak? Gue minta tolong nih. Mau ke duit recehan buat nelpon. Gua minta tolong. Lu kenapa sih? Emosian mulu hidup lu. Bukan emosian, gue berkali-kali ngomong sama lu gak pernah diladenin. Bilang dong kalau ngomong sama gue. Lagi Lah tadi gue nanya sama lu, gue mau ladenin bang, bang gimana? Bagai. Gua mau Apa? telepon om gua, nggak ada recehan, mau telepon umum di situ, mau telepon. Gua mau telepon umum. Telepon. Itu kan sikat WC. Kok lu ngaca? Spion. Spion dari yang mana? Kacanya mana? Hah? Kacanya mana? Ini tukerin yang itu palsu. Bukan. Lah kenapa kalau bukan kenapa nggak dipegang aja? Bukan masalah dipegang apanya. Ya udah gue beli deh. Belanja lu. Nah kalau beli ada. Tomat. Hmm? Tomat. Semua? Ya. Udah. Nggak. Itu kenapa nggak plastiknya aja turunin? Buat besok lagi gue jualan plastiknya taruh mana? Astagfirullahaladzim. Lu kan banyak bungkusan di sono. Kenapa lu bredelin itu plastik yang udah ada? Bredel. Ini tomat bukan majalah di bredel. Perlu recehan? Ya, Hah? kembalian. Diribet sama dia. Aduh lo, Kembaliannya nggak mau. gua lagi repot, masukin sini dulu. Orang ribet diladenin, orang diam kagak. Aneh loh. Mana kembalian gua? Tadi katanya kembaliannya nggak usah. Oh, siapa bilang nggak usah? Siapa? Hah? Ah, Aho, aho. Emang kayak lu ah, ah, ah. Mana kembaliannya? Recehan ya Allah ya Rob. Kan lo Kantong lo mau recehan nggak? Tega bener gue megangin tomat. Ya tapi harus. Nah kalau hancur bagaimana berair ini jas? Masukin ke itu. Kemana ke bu? Nih. Bukan dari tadi lu. Lu bisa pergi nggak dari hidup gua? Bentar. Bisa pergi nggak dari hidup gua? Sebentar doang. Ngomong telepon. Dia kira oli kali ini. Halo. Tadi nggak ada bangke. Eh, Mau duduk doang. Cak, kok lu nyalain gue? Yang nendang dia bukan gue. Preman. Dia preman di sini. Apa itu preman? Preman tuh orang yang suka, aduh suka apa sih lo, mie ayam ya? Biasa. Mau Lu percuma ngomong dia sibuk sendiri dia. Apa? Nih di sini cuma ada dua orang. Tiga. Gue yang nanyain, gue nggak dihitung. Sekarang gue mau nanya, nih nggak tahu ya. Lo niat iseng apa lo punya niat jahat? Ame gue tuh usaha buat keluarga, gue dagang. Anak gue sekolah. Orang ping. Lu kenapa, gue preman kenapa jadi curhat sama gue? Gue mau usaha, kenapa disusahin?